Wawete story ĩsu ya mũndũ kũtũmĩa ĩsyĩtwa ya mũndũ ũngĩ kwĩtya mbesa. Kwĩtya mbesa. Ve jamaa watũmĩa ĩsyĩtwa yakwa. Esi ũkwatĩwa mũmandũ. Mbongilangile kawasya vandũ. Aendee na ũvena andũ. Aendee kũvena andũ na ĩsyĩtwa ya Stano. Ĩĩ. Na yu ethĩwa hotelinĩ asya kana nĩwe Stano. We. Ethĩwe nĩ jamaa wĩtawa Makanika wa Mbua. Ĩĩ. Na Makanika wa Mbua nũmbĩsĩ. Avena yu mũndũ ũkwĩsĩ ĩndĩ ĩno yu. Ĩĩ. Akũlw'a, "Nĩwe Stano?" Ĩĩ. Ĩĩ. Eka nĩ nĩkwose, ĩndĩ nĩkũetee. We. Na vandũ va ũthi kwosa i mbesa. Oka na polisi. Osa na polisi. Kũu tafadhali. Mũndũ ũla ũtonya kwĩtha By the way, mũndũ ũsu nũnandũmĩie message ĩyo. Anambĩie ũvena andũ ĩyo. Nũnandũmĩie message. Yu nĩnonie o mũndũ andũmĩa o message. Na isye noona nĩ visa wa ngunu, lakini namba ndinayo. Lakini ũvisa ĩ wa ngunu, kwanza akũnĩtwe ena noma. Yu wamũsũngĩa, akwĩa hai wamũsũngĩa yu. Aini okwĩa nũkwatiwe ĩka emergency, ũmũtũmĩe 3,000. Na ĩwĩsĩ yu nye ngunu nĩ mũnyanyawa ta mũndũ personal. Yeah. Yu ngunu no ambĩtye 3,000. Na ndiye makwamba ũmũkũnĩa. Yeah. Nye ngĩmũtũmĩa o kyaũ? Oh, yeah. Ngĩmũtũmĩa o mbesa nũndũ ĩ friend wakwa. No ũndũ ũmwe na ala mamakwĩa ĩ, nimekutumia pesa kwa line ile si yangu. Si yangu. We. Kwa hivyo nirudishie. We. Sana andũ, yani kiwanza yu. Andũ asu nĩmekĩa credit. Twengewa nesa. Ĩĩ. Na ndimina teng'oi. Ĩĩ. Anyway, tweteka nĩ sya kũvona. Yes. Iyo pe ikulu ngulu nĩ my son. Akũlisye ata? Mbona naona grade 7 wanavaa longi na class 8 wanavaa shoti? By the way, nĩwĩsĩ yu kĩndũ kĩĩ kya kĩsomo ĩ, nĩkĩtalanganile nũndũ yu mũndũ ũla wĩ class 7 yu, 7, eiwa e junior secondary. Yes. Na mũndũ wĩ 8 e primary. E primary. Ekĩte Kenyatta. I just want to know. Nĩkĩ? Yani, Nũndũ ĩ, nĩwĩsĩ yu nĩ mũtalatala mpya ũkie wa kĩsomo. Na yu ũũ wa UCBC. Yeah. Na yu ũkie wa kĩsomo. Nĩwĩsĩ yu mesomaa mavika class 6 yu, makathi ĩla ĩkwĩtwa junior secondary. Yeah. Ti ya 7 na 8. Yu no mpaka wĩse kwĩthĩa uniform yoo nĩ tofauti na yĩĩ yĩngĩ, nĩ kana wĩthĩe mwavathũkany'a aa me junior primary, na aa me junior kyaũ, secondary. Yu namo aa me class 8. Akw'a asu mainesomina mũtalatala woo wa kĩsomo ũla mũkũũ. Yes, 844. Ĩĩ, 844 yoo ndĩnathela. Okay. Kwoou asu me o vala. Na nũkwona ĩ kĩndũ kĩĩ nĩkĩkũdemoralize class 8. 8. Mekĩĩte inasa, matemetwe nzeve. No tũkĩsĩ. Kwanza yu twana tũtũkwĩwa twĩ junior secondary. Kũtĩ twana. Ĩĩ. Surely. Tũmondolo tũnini vyũ. Hapana, yani hapana. Tũnini vyũ. Aki, I think na yu kĩsomo kyu kya CBC ndyĩsĩ kĩĩsa kwĩkwata. Nĩwĩsĩ kĩna mixed reactions. Yeah. Andũ aingĩ mayĩũkyenda, kĩna mathĩna. Yu Yeova natw'ĩka nĩyo kana nũmũnthĩ. Ve maũvoo kuma mũthenyanĩ wa ĩyoo tũsoma ma ngalĩko ii sya Yatta na Masinga. Yeah. That kũina alimũ meanu ma kũsomethya kyaũ kĩsomo kĩĩ kya junior secondary. Yes. Now you wonder, nĩtwavingũie sukulu yu nĩ mwai wa kelĩ, no yĩwa sukulu ndĩ na alimũ eanu ma junior secondary. Yu syo syana ii sitũ tũsyelekelye va? Nambe kũkũlya. Junior secondary nĩmasoma chemistry, makasoma biology, makasoma physics. Yu nĩ ĩkũlyo ĩnaĩ nayo yaĩ. Yu ĩla syana ii sitũ sinio twĩka ĩ syathi junior secondary ĩ, syo sinio yũsoma masomo aa ma 7 na 8 ĩ, kana syĩsoma ala ma secondary? Yu ĩ confusion yĩvu. Nũndũ yu a me class 8 mesoma masomo angĩ. Ama tunasomaa tene. Na me junior secondary. Namo mesoma kyaũ ma junior secondary? Mesoma ma biology, ma physics, ma chemistry. Yes. Yu nengĩ kana ku kaĩ kaninĩvĩte, ũu ĩkatavya ngewa ya reproduction ya. Lilikana. Ĩno mũkwenda tambĩe kũya tũmĩtumĩla nyũmba. Wĩthĩe kana kanini kinĩ kamũtumĩla. I think debate ya parliament na the senate on Wednesday, they about, can we go back to 844? 844, kana please. Twambe kũlainisha CBC. CBC. By the way, CBC yu yĩna maũndũ maingĩ mũno. Etha, if at all government yĩ determined kũendeea na mũtalatala wa CBC. Wa CBC, yeah. Yani no mambie put into place. Nayo mikakati ĩngĩ ya kũnyorosha ĩ system. Yes. Ona ati, with my degree and with your degree, ndũkuelewa CBC. Yani, nye kona iso kwa ati, icha inaweza kukumbelewa. Nĩngũlikana kana kangĩ nasoma vandũ. Yes. Keiwa ati, kesho mkuje na ng'ombe, tukuje kusoma juu ya ng'ombe. Na kwakya kaamũka keya nyinyai, nataka kuenda na daddy kwa shule. Au. Akũlw'a kwa nini? Si tuliambiwa tuende na ng'ombe. We. Kwa nini? Ithe nĩweewie. Aiye, nũndũ yu inyake ethaa ethaa ithe ng'ombe. Ng'ombe. Endothi na ng'ombe ĩla yĩ nyũmba. Ya mbele. Lakini ithe ndaamanya. Aiye, ndaamanya. Nataka kwenda na daddy shule kwa vile tumeambiwa twende na ng'ombe. Na ng'ombe. Tukasomethye. Na ng'ombe ndio hii hapa. Na yu nũndũ kana kew'a inya akwĩte ithe ng'ombe. Ng'ombe ĩno, basi. Ewa yu teiwe tei na daddy. Yes. Nawe teiwe tei nake sukulu tukasome. Aya. Lakini yu sipe syĩndũ ingĩ pia inetaw'a nĩ alimũ kwĩw'a syana siitũmwa ngũkũ. Siitũ, yu isa ngai. Yokĩte va ngũkũ. Ai. Alimũ mezio no. Mĩkate. Mezio no ya ngũkũ. Mavakato. Kwanza yu matunda manetaw'a ĩ. Ũkona syana sitũmiwe yĩ yu ĩvakato. Nĩngũlikana CBC yambĩĩa. Pa Ilovi, syana syeekĩaa makunia ikatute streets. Ai. Nĩ CBC? Yes. Environmental conservation. Mamĩtaa wethi, I remember. Environmental conservation. We, ehe. So, I think mayamba ũtw'ĩka ma kanzũ vanini. Ĩĩ. No tũsyokea. No vekwenda kwĩkalĩlwa nthĩ mũno. No tũsyokea. Etha nĩtũkwenda ũnenga syana sitũ kĩndũ kĩla kĩseo. No tũsyokea 844. Otherwise, yu tĩĩthĩa tĩkitĩtwa kũsukuma syana syumaalũke, tĩtesĩ nao tĩsyumaalũkĩtye siendete va. Nĩsĩ. Kaslim, kana makũtavya kĩndũ kĩmwe. Ĩĩ. CBC, very good. Yes. Nũndũ nĩyatũmĩawa. Yes. US matũmĩaa CBC. Yeah. Lakini Magoha ndanayanamina ĩ direction ya kũmĩnyorosha. CBC. Ĩĩ. Nũndũ CBC ĩtargetia your knowledge na your talent. Talent, yes. Curriculum based. CBC imaanisha ata? Tyo Yesu curriculum based. Competence based curriculum. Okay. Competence. Ĩĩ. Ketha Kaslim nĩ kĩla ũtonya kwĩka nesa nĩ kyaũ? Competence. Ĩĩ, kĩla we ta Stano ũtonya kwĩka nesa. Ketha wĩ mũtangasi, mũtangasi. Ketha you are a football player. Kana kaume vu kanyoroshetwe field ĩsu. Exactly. Lakini tũtoosie muo w'o wa. Ĩĩ. Kĩtumbo tu. Bas. Nũndũ ikyooka. Na wĩsĩ kĩsomo kyu nokyo, kĩsomo kyu ikyasoma wo tene. Yes. Ii masomo aa mokie mekwetheka ta ma home science. Ehe. Ethĩa andũ tene mavundĩaswa kũua sukulu, kũtuma. Art and craft. Art and craft, music, syĩndũ isu. Yes. Lakini syooka syavetangwa. Yu nĩwĩsĩ nĩsyo itũngiwe in the name of CBC. Akwa nosyo isu. Na makitie kuitunga blindly. Yes. Matekĩĩte mikakati mĩseo. Yes. Okay. Na ndi sure kana syana sitũ sinĩũkwata the best. I'm not sure. Stano, ndi sure. Ndi sure. Nĩsĩ, onaku ũkoka vaa katika studio. Ĩĩ. Ũtekĩte research ĩla mbĩanu, mbĩanu, kĩla ũkĩte kũelewa. Yes. You cannot. Vai kĩndũ nĩtavya mwĩthukĩĩsya. No ndũmwe na mwalimũ alikĩte kĩlasinĩ ateyũmbanĩtye. Mbee alimũ imana trainiwe mo. Mana, I think it was around 3 months. Ai. You cannot imagine. Nĩngũlikanĩte na mwalimũ ũngĩ onea, etawa mwalimũ Matundu, I remember. Ambĩa manatwaiwe training ya 3, I think it was 3 months. Na kana kũkasomethya the whole year. Ĩĩ. Nĩkenda yu katwae grade ĩla ĩla ĩngĩ. Next. Yu maĩle itha manambĩĩie ĩ, kũnyorosha vaaya. Nona yu vaaya institution ivundĩsw'a alimũ. Makamba ũvĩndũa yu ũla mũvundĩĩlye alimũ mavundĩaw'a. Yeah. Makavundĩw'a wa CBC. Yes. Nĩ kana wĩthĩe yu mwalimũ ũsu ayuma vu etha asoma myaka ĩlĩ. Yeah. Aendete ũsomethya CBC. Yes. Yu lakini woka woosa mwalimũ ũsomete 844, yeah, wamũtraini myei 3 surely, mwa vai kĩsomo traini mũndũ kya myei 3, akoka ũvundĩsya kana kakwa kakeka ũndũ wĩkama. No meũvundĩsya lakini. No manei, ĩ junior secondary yendete akina andũ mena 11 years, yes, syana nini mũno. 10 years. Ĩĩ, nĩ syana nini. Yu ta mwĩĩtu wakwa ethi ena 9 years next year. 9 years. Yu nĩ mũtwaa ena 9 years. Ĩĩ. Aendete katika a boarding school. Ĩĩ. Akevũĩa ngũa. Ai, wapi. Ai, ĩvũĩa. Kana. Kwa yu Kĩtai ambĩĩa train mwaka ũũ ũithi ũthela yu. Kana mwendae weekend sukulu mũkathi ũvũa ngũa. Okay. Tũlike iwanzani. Okay. Sarakasi ya mambo ya siasa. Raila Amolo Odinga nũkolile kĩvĩla. Jizi ni kukola. Ekolile ĩkiovutwa. Nĩ mwaini otinda kũvakĩte nzeve langi yake na nũvutiwe. Akw'e sitano ĩ. Yu pe syĩndũ imwe nenyu mũndũ ũsu ekiovutwa. Nĩwĩsĩ ĩkĩ? Yu sitano ĩ. Pe myanya ĩmwe wamina ũnewa. Like, for example, oyu nye nĩ vaa yu, ta mũtangasi. Ndũkwamba kũ expect nĩthe nĩ political. Yu nake Raila nĩwanengiwe kĩvĩla kĩnene na kĩvĩla kĩteũkonia siasa. Lakini yu nake ũtongoesye maasi kĩndesi vaa Kenya. Nĩũkĩte vau. Na yo ĩ Kenya Kwanza, maĩkũnengana siasa maovisi. Maovisi, maovisi. Inewe, amanewe professionals. Ai, ko Kenya ko kwĩ professionals. Professionals Kenya ko syĩ wĩa sitano. Syĩ mawĩa, by the way. Ĩno nĩ andũ mathĩnaa kũu nĩ professionals. Mũthoki Lewandowski nĩtũvingĩie Barcelona goli ũmwe mũthando weyo. Ĩla masindwe goli 2 kwa 0 nĩ Manchester United. Na Manchester United ma progress to the next round ya Europa. Yes. Kala kakombe nĩ kuya kathoka wa. Ai, kakombe. Kathoka wa Thursday. Kala kethaa ka Thursday. Wĩ bahati mũno Jarvis ũteva. Na mũthoki Fred na Antony mavingia Man U. Yes. 2-2 goals. Kwa Man U ma advance in aggregate. Aggregate nĩ ũtalo wa i goals syonthe. Okay. Aggregate ya 4-3. 4-3. Nũndũ ĩla maĩ Barcelona maendie draw 2-2. Yeah. Neyo Man U masinda 2-1. So ni 2 plus 2, that is 4. 2 plus 1, that is 3. Okay. So Man U nĩ ma advance iye. Ici nĩ timu ile nene. Yes. Ila iminie kuma katika mathoa ma Europa. Yeah. Timu ile ingi ile nene katika mathoa ano na kina AS Roma, Shakhtar Donetsk, na kina Berlin. Yes. Ajax nĩ timu ingine na kuma ngalĩko sya Holland, yeah, kana Netherlands, nĩ maumie katika mathoa. Ona mwe maumie. Nĩ maumie katika mathoa. So, ala mũsyaĩĩsya mathoa ma wakana. Na ti kĩvũthya. Na Boni. Ithyĩ tũsyaĩĩsya ma wakelĩ na wakatatũ.